Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullah, qala Allahu ta'ala, surah At-Taubah, ayat 44. At-Taubah 44. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة، يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر. Tidak akan minta izin. Tidak akan minta izin akan engkau oleh orang-orang yang beriman. Oleh allazi yang beriman mereka itu dengan Allah dan hari akhirat, pada tidak mau berperang. Ya, tidak akan minta izin akan engkau, hai Muhammad, oleh allazi yang beriman dengan Allah, dengan akhirat, pada meninggal diri daripada berperang. Daripada bahwa berperang mereka itu dengan harta mereka dan jiwa mereka. Dan Allah tahu, ya Allah, dengan orang-orang yang takwa. Wallahu alimun bil muttaqin. Allah tahu dengan orang-orang yang bertakwa. Ha, jadi, pada ayat sebelumnya, Allah menegur Nabi, memberi peringatan kepada Nabi karena Nabi memberi izin kepada ureuëng-ureuëng munafék, han tem jak muprang. Nah, yang mana izin tersebut daripada ijtihad Nabi sendiri, kon daripada izin dari Allah. Nah, karena Nabi hana geupreh peutunyok daripada Allah, langsung geujaweueb keudroe, geujeuet, hana tajak. Nah, maka geutegur, keupeue tabi izin. Dan Allah geupeumeu'ah terhadap ijtihad gata yang seharusnya bék tabi izin. Ya. Teuma nyang lakée izin nyan ureuëng munafék. Hana jilakée izin bak gata untuk hana jak muprang dengan harta dan jiwa lé ureuëng-ureuëng mukmin. Ya, ureuëng mukmin han lakée izin untuk hana jak, pasti geujak. Karena Allah tahu toh-toh ureuëng nyang bertakwa. Soe nyang lakée izin, "Innama yasta'dzinukal ladzina la yu'minuna billahi wal yaumil akhir." Ha, hanya saja yang lakée izin akan gata untuk hana ikut perang adalah si allazi yang tidak beriman dengan mereka, dengan Allah dan dengan hari akhirat. Itulah ureuëng-ureuëng munafék. Ya, hai meunyoe ureuëng musyrik, ka hana saja Nabi. Nyoe ureuëng munafék. Jipeulahé iman, jithom kafé. Ya, geupeugah langsung lé Allah, nyan jih, "La yu'minuna billahi wal yaumil akhir," hana iman, ya. Ha, awaknyan hana iman kepada Allah, hana iman kepada akhirat. Jadi, lakée izin han tem muprang. Yoi keu maté. Bak ipike maté ngon prang. Hana jiteupeue maté ngon janji bak Allah. Ya. Wartabat qulubuhum, dan ragu mereka itu, ragulah hati mereka itu pada agama. Jadi, jimeuagama ngon ragu-ragu, hana yakin keu Allah. Ha, tapi meunyoe ragu, bahaya kan? Dak bak awak nyoe bagaimana? Ragu mundur kan? Hana peue tajak meunyoe ragu tu. Ha, na tutoe sikrek, neuba Honda, ragu-ragu rhot. Ha, tapi yakin nyoe, leupah, leupah. Ha. Bahaya meunyoe ragu. Ha. Ha, pula masalah akidah. Jadi mereka ragu terhadap agama. Fahum fi raibihim yataraddadun, dan mereka itu, maka mereka itu dalam ragu mereka itu pulang pergi. Heran mereka itu. Beutôi nyoe peue kon, beutôi peue kon. Jadi ragu teubi-teubi. Ha. Maka ragu nyan payah taböh. Dia kan peurunoe doa Nabi kan. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa yaqinan sadiqa. Lakée Allah yakin, yakin beutôi-beutôi. Ha, yakin keu Allah. Peue nyang geujanji lé Allah, true. Ha. Jadi, meunyoe ragu, bahaya deh. Ulôn lagée masa-masa jinoe. Nyoe ragu-ragu, dah tajak. Tajak tahu pih. Tajak keunan. Keumah nyoe. Covid-19. Takot droe-droe kuteuk trok 20. Ragu. Cuba yakinkan nyoe. Ha? Leupah ukeue nan tu, ayat ukeue. "La yusibana illa ma kataballahu lana." Han keunong meunyoe kon geupeurintah lé Allah. Yakin saja. Mak ina dia jadi teubiet. Ya, dan meurumpok ngon ureueng, pukon mak jaroe pubèe. Angku jeuet tu, takot. Ha, ha. Tapi nyoe kau mak jaroe ngon aki lé tu. Hana mak jaroe ngon. Ha? Ya? Maki, cuma tipa-tipa aki ni. Ha, ni je mak jaroe. Ya, ragu. Ha? Coba yakinkan hati. Meunyoe Allah geupeukeunong, adak hana, nyan pih keunong tu. Meunyoe Allah han geupeukeunong, han keunong. Ha, binatang nyan, peunyakét nyan ka ijak keudroe. Geuyue jak, geuyue jak lé Allah, Allah tu. Ha, yakin até keu Allah. Ha, meunyoe memang keunong, pahala syahid geubi, buya tu. Pintoe syeuruga Allah jok. Ha. Ma, alhamdulillah. Tabeulakée, beulakée, ya. Tuhan ayo lu. Jak, jak tapi. Pun meugatanya, dia tak, duduk tak ayo tu. Ada konflik. Dah lu jak. Na nyang mugreb itu lu inan. Pai itu mugreb tu, ka laén tang. Pian ayo lu. Ha? Mantong alasan dia macam, oh, mak nyoe lôn tu na seumeubeuet pulan jih nyoe. Hasil dia nyoe. Oh, ya, ya, baik, boleh, boleh. Yakin tu. Ya. Ya, jadi ragu-ragu mereka itu dan tentang agama. Maka, hai tem nyang perang teukot maté. Dia ureueng mukmin, maté syeuruga pun tak ada. Mana ya? Ha. Hai soe nyang maté bak prang jalan Allah syeuruga. Udi hari ka ipreh. Oh, peue ya nyan inan pintoe syeuruga. Ya, yakin hati. Nah, walau aradul khuruja la a'addu lahum uddatan walakin karihallahu bi'atsahum fasabbatahum wa qila q'udu ma'al qa'idin. Jikalau mereka itu keluar juga, ha, jikalau ureueng nyang hana meuiman nyan munafék-munafék itu bi jak muprang serta gata Muhammad. Jikalau keluar mereka itu, jikalau menghendaki mereka akan keluar. La a'addu lahum uddatan. Niscaya sungguh persiap diri mereka itu untuk muprang akan persiapan-persiapan. Nyang memang awaknyan ingin jak muprang serta gata, teuntèe ka peugah persiapan. Minta alat, minta bekal. Walakin karihallahu bi'atsahum, tetapi geubenci lé Allah, hana galak lé Allah bahwa ikut mereka. Bi'atsahum, geubangkit mereka sehingga hana galak. Ya, sehingga lam yurid khurujahum, hana kehendak lé Allah akan teubiet mereka. Fasabbatahum, maka geupeuteutap lé Allah akan mereka. Artinya, kasalahum, geupeubeuo lé Allah akan mereka. Peubeuo di teubiet. Wa qila, dan geukheun kepada mereka, "Uq'udu ma'al qa'idin." Duek sajan ureueng-ureueng nyang duek gampông. Sajan miet, sajan ureueng inong, duek gata sidroe. Ya. Soe qa'idin, yaitu al-marda, ureueng-ureueng sakét, wan nisa, ureueng inong, sibyan, miet, duek inan. Ya, artinya geukadar lé Allah Taala akan dunia. Geupeurintah awaknyan. Ya, geupeubeuo bèk ijak. Sabab pakon? "Lau kharaju fikum ma zadakum illa khabala." Jikalau keluar mereka itu serta kamu, niscaya tidak menambahkan mereka akan kamu, terkecuali akan khabal, artinya fasid. Dengan peue fasid? Dengan takhzil mukminin, dengan ipeutakot ureueng-ureueng mukmin. Meunyoe teubiet, trok keudeh ka ipoh-ipoh seumangat ureueng. Nyoe hana, nyoe peue tajak nyoe. Ijak-jak aju beutôi. Wa la auda'akum khilalakum, dan sungguh meletakkan mereka itu di celah-celah kamu. Nah, ijak lam kawan ureueng mukmin. Artinya, asra'u bainakum bil masyi bin namimah. Berjalan mereka itu di antara kamu dengan berjalan namimah. Jadu domba. Ha, puhan ma, ipulan jih, ijak jih, teuma jih, na peue na i gampông ijak. Ha, ikah na peue-peue ka ikut kita, jih, jadu domba antara ureueng mukmin. Yabghunakumul fitnah. Yang mencari mereka itu akan kamu akan fitnah. Dengan jitiek permusuhan antara kamu. Wa fikum samma'una lahum, dan kalangan kamu itu ada orang yang mendengar dengan bagi mereka, dan terpengaruh tu. Ya, miseu awaknyan ijak cit saja ureuëng Islam jak muprang. Nyan buet jih jiadu domba sama-sama ureuëng Islam. Peugah meunoe, peugah meudeh, peubuet, peugeuthun. Di antara ureuëng mukmin na terpengaruh tu. Ha. Ha. Nyang kan taeu ni ada pakai gotong royong. Ka ada ya gotong royong. Tu udeb nyoe nyang beu, macai peugah, puthat takaran. Jadi asai kena, ya, peubuet ureuëng laén. Maka ka beu ijak curak-curak nyan. Ha, ka beu ijak leubeh gét hana ijak daripada ijak. Meunyoe ijak, kacau ureuëng laén gara-gara jih. Ya, nanti dalam kampung hidup alung, inok home. Tu hana lôn jalan. Nyan balon beuna ini. Nyan nyang peureute beu, peureute kriet. Macam pengaruh gob. Nah, boleh ka hana jih, baik-baik pengaruh gob, gob kan. Nyang sibuk nyoe. Cai pengaruh. Ya. Pun tajak ka bulan, jak bati nyoe, nyan tu, tengok, nama, ya, ibu dalai kena. Jadi, di ureuëng laén, na nyang terpengaruh, ka meutamah ngon je lom. Ya. Maka lé Allah hana geuinginkan awaknyan teubiet seureuta Nabi. Ya, maka geupeubeuet itu iduek di gampông. Ya, saja ureuëng inong jih deungoe ni. Ya, aneuk miet. Ha, takot mi teubiet awaknyan jipeungaruh ureuëng laén sehingga na di antara ureuëng mukmin nyang terpengaruh jideungoe haba awaknyan. Ha, wallahu alimun bil zalimin, dan beureulah Allah itu tahu ya dengan ureuëng-ureuëng zalim. Ya. Ya, lagée bak Nabi pun, bak prang Nabi Samuel kan. Ha, prang Talut ngon Jalut. Jak prang Raja Talut lé Raja Jalut. Bak awai kan ikot mandum. Ha, dudoe geutes ureuëng nyang beutôi hana geutes, trok bak saboh krueng. Ha, nyoe geutes gata. Soe nyang jieb ie, nyan jak woe keudeh. Ha, hai jak. Dai jak pih trok keudeh, beu hana muprang. Nyang hana jieb ie, nyan akan ikot. Adak di pih jeuet. Ha, ban trok nan di ureuëng teungoh hék, di ureuëng nyang memang hana ikhlas bak geujak, pane na ka deungoe peusan-peusan bék jieb ie. Ka grah maté, bék tajieb ie. Jieb ju, malheueh jieb, ka hai jak lé. La taqata lahu yaumal bi Talut. Hana mampu kamoe lé jak. Ha, ka jieb ie. Nyang hana jieb ie, trok keudeh teuga. Oh, ban ka teuga, nyoe dit ka, nyoe ngon ka dit. Han tamu ban buet nyoe maté teuh. Bukab tiga. Ya, ban buet ngon prang ka meunang. Ha, ya. Kadang-kadang walaupun dit, karena seumangat ka teuga, berhasil. Keupeue ramé meuharab-harab? Nyoe hana peue ramé, nyoe hana pula, nyoe. Hana buet ka ada lu. Nah. Watée prang Nabi, peue prang nyan? Watée prang nyan. Nyang karena ramé, ramé that bangga ni, tu nyang ka ada lu. Laqad ibtaghaul fitnata min qablu wa qallabu lakal umura hatta ja'al haqq. Hatta ja'al haqq wa zahara amrullahi wa hum karihun. Ya. Demi sungguh dicari oleh mereka itu bagi gata, hai Muhammad, akan fitnah. Ha, min qablu, sebelum ini. Sebelum jak muprang, ideh gampông kon, awaknyan cit icari-cari. Ha, alasan untuk ifitnah gata. Pajan, awwala ma qaddamtal Madinah. Pada awai gata engkau datang di Madinah. Watée trok phon gata u Madinah, hai Muhammad, cit icari-cari untuk, ha, jibenci keu gata. Wa qallabul lakal umura, dan dibalik oleh mereka itu dengan engkau akan urusan. Ha, kibai balik artinya ajalul fikra fi kaidika wa ibtali dinika. Ya, dipaksakan mereka pikiran mereka pada tipu daya gata, dan tipu bateue agama gata. Watée gata hijrah phon u Madinah, sama karena nyoe munafék Madinah nyoe. Ya, tai Nabi di Mekah musoh musyrik. U Madinah Yahudi ngon munafék, leubeh parah munafék. Ya. Ya, jadi bantuk Nabi phon u Madinah, munafék nyan ka jiminta cara. Ha, supaya agama nyang Nabi ba nyoe beubèk udeb. Tapi pun peugah teuma, hatta ja'al haqqu, hingga kedatanglah kebenaran bantuan daripada Allah. Wa zahara amrullah. Dan lahirlah urusan Allah dengan agama Allah. Wa hum karihun. Mereka itu sangat benci, mereka itu. Nah, sangat benci beginya agama. Nah, tapi karena mereka hana puah, hana dapat pengaruh, sehingga pada khalu fihi zahiran, maka masuklah mereka itu agama pada lahir. Ka keuh secara lahir sagai mantong, bèk keunoe usé jih. Ya, jadi itamong iman keu seulamat jih mantong. Kon karena beutôi-beutôi untuk menyelamatkan diri. Wa minhum man yaqulu udzan li wa la taftinni. Ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama lamuhitatum bil kafirin. Ya. Sebahagian daripada mereka itu, ya, mereka itu ureuëng-ureuëng nyang ilakée idin untuk hana ikot prang itu siman. Nyang berkata mereka itu, "I'dzan li, izin olehmu, hai Muhammad, bagiku pada takhalluf." Ya. Hai Muhammad, ya Rasulullah, lôn lakée izin hana ikot ulôn kali nyoe. Kureueng sehat. "Wala taftinni, dan jangan engkau fitnahkan aku dan bék na anggap keu lôn nyang hana göt. Cuma hana lôn jak nyoe." Ai, cari alasan. Soe nyan nyang jak lakée izin bak Nabi dan mengharapkan bék na fitnah ngon Nabi. Dia bék timbul anggapan Nabi nyang hana göt. Dia nyan itu Jaddun bin Qais. Al-Jaddu bin Qais. Ya. Qala lahu Nabi, yang telah berkata bagi Nabi, "Hal laka fi jaladi Bani Asfar?" Adakah bagimu pada tokoh-tokoh Bani Asfar? Ya. Gata kon na hak jak tueng balah bak Bani Asfar nyang ka jiilanya gata jameun? Ya. Qala itu, "Inni maghramun bin nisa." Ya. Lôn nyoe teuma na hanjeuet lôn prang lôn. Karena lôn ureuëng pukon hai sagai eu inong. Ya, ilôn meunyoe jak muprang nyoe, beubék na ureuëng inong, mam tajak muprang keunan, teuh lôn eu inong nyan leumoh lôn. Hanjeuet sagai lôn eu inong lôn. Ya, murah-murah ibabah lôn kalau inong. Wa akhsha in ra'aitu nisa Bani Asfar alla asbiru anha. Alla asbira. Lôn, ya lôn jika lôn kalon inong-inong Bani Asfar nyan, hai lôn saban. Fa aftannu, maka lôn teutimbulah fitnah. Ya, nyan alasan. Memang awak bak Bani Asfar lôn na permusuhan jameun. Tapi lôn meunyoe jak muprang keudeh na, hai sagai lôn theun teuh lé eu awak inong awak nyan tari-tari that. Ya, meunyoe ka lôn eu, nyoe ka leumoh lôn. Ya. Ya, peugah bak Nabi. Ya. Ya, peugah tu, na izin mantong keu lôn. Bék neufitnah nyan. Bék neucok nyan keu alasan nyan. Ya. Bék neupeugah brok alasan lôn. Nyan jeuet lôn jak lôn. Ala fil fitnati saqatu. Ketahui olehmu, wahai Muhammad, pada fitnah nyan nyang ipeugah nyan, itu gugurlah mereka itu dengan takhalluf. Artinya hai jak nyan. Ya, ngon ipeugah-peugah nyan alasan inong, nyan keu alasan jih nyang bék payah jak. Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, dan bahwa sungguh neraka Jahannam itu meliputi dengan ureuëng-ureuëng kafir. La muhisa lahum anha, tiada yang menghindarkan bagi mereka itu daripadanya neraka. Ya, banyak awak galak ke neraka, galak ke syurga. In tusibka hasanatun tasu'hum wa in tusibka musibatun yaqulu qad akhadna amrana min qabl wa yatawallaw wa hum farihun. Ya. In tusibka hasanatun, jika terkena akan engkau, hai Muhammad, oleh kebaikan. Nyan até tajak muprang teuh, dak meureuka-meureuka lagée nyan cit. Meunyoe tertimpa kepada gata kebaikan, teuh kebaikan, lagée mendapat bantuan, meunang gata. Wa ghanimah, dan meurumpok ghanimah, dan muprang, karena ka talu kafé. Nyan tasu'hum, berbuat jahat mereka itu akan mereka, berbuat tasu'hum, menjahatkan ianya kemenanganmu, kebaikanmu akan mereka. Nyan sakét jih. Ada ureuëng brok até keu lagée nyan, até seunang gob sakét keu nyan. Jadi ngon gata mendapat bantuan, awaknyan sakét jih. Tusi'hu, tasu'hum. Bisa menjahatkan oleh kemenangan gata akan mereka. Nyan sakét jih, tuju keudeh. Até eu meunang. Ya, tapi meunyoe gata talo, wa in tusibka musibatun, jika terkena akan engkau oleh musibah, yaqulu, berkata mereka itu, nyan seunang raya. Peue kheun? Qad akhadna amrana min qablu. Sungguh aku ambilkan akan urusan kami sebelum ini. Nyan keu ka kupeugah. Keu ka kupeugah. Ya, nyang keujeuet hana kujak. Ya, ka lôn cok deungon pasti, kudika lôn hana lôn jak. Hana lôn jak, cit nyan alasan. Kawai keu hana lôn jak. Sebelum ini musibah. ويتولوا وهم فرحون, dan berpaling mereka itu, dan mereka itu gembira sekali. Ya, cukup senang. فرحون بما أصابك, dengan sebab barang yang terkena akan gata. Nyang keu lagèe kafé-kafé jinoe. Nyang kafé-kafé jinoe terkena musibah di Islam kok senang. Macam alasan bukan kan? Trok meuseujid, jak jamaah. Ha? Ya, nyang phon ureueng Arab teukanan, teukanan Amerika deungon kafé. Ya. Man phon keunoe, jih keunan, teukanan Amerika. Ya. Alasan, peugah alasan. Man peue pasai ureueng umrah han jeuet tawaf, ureueng laén jeuet tawaf. Teumpat nan cit. Oh, han jeuet tawaf Ka'bah. Jioh. Nyang han jeuet pakon? Hah? Nyang han jeuet ureueng peukayan umrah han jeuet tamong. Sa'i tu. Mangka hai teurimong lé ulèe dia bangai. Sa'i jiôh keudeh. Tawaf inoe bak tau. Tawaf jeuet, sa'i han jeuet nyang jiôh. Nyan peue alasan? Nyang pakaian ihram, mamnu dukhul, muhrim mamnu dukhul, han jeuet tamong. Nyang pakaian ihram. Nyang hana ihram jeuet. Ha. Nyang idéh, bak nyoe laén lom cara kan? Ha. Nyan rekayasa kafé pun teupeue. Nyang meunyoe keunoe ateueh ureueng Islam kok teunang. Mangka saja geutanyoe kan? Tanyoe teunang dia keunoe ateueh banyak kan? Puan teunang teuma lagèe na ipoh syara, dan sangka labek ipoh syara tanyoe kan teunang cit. Dit na jih ilanya awak Uighur. Ha, ya. Ya, Cina. Jadi keupeurasa Cina pun. Ha. Cuma lé Allah, di donya nyoe hana geujeuet ayeue. Oh, peue kheun Allah, وألقينا عذاب الأدنى دون عذاب الأكبر kan. Geupeukeunong di donya, azeub beubeue. Azeub rayeuk di akhirat. Ha, lam neuraka keudeh. Na geujok azeub beubeue keu nyan. Ha, mah na geujok peuhabéh mandum. Ha, golom-golom trok watèe ya. Ha, dipuo mantong. Ya, man peue tapeugah tu. Tanyoe pih beureukat aman. Hana teuteror kan? Ha. Ata nikmat jih baru meunyum beurharga, oh ka hana lé. Ha. Beureukat, tajak u meuseujid, tajak nyoe jih beubaih jih tajak. Macam mana? Ha? Ka hana beubaih lé. Ha, nyan baru, oh, ma, ya, baru. Nyan baru di inoe. Ureueng tu kadang kena brat lah. Ya, geucok lé Allah. Memang nyoe Allah nyang nentukan. Ha? Bukan semata-mata bak manusia, Allah nyang nentukan. Ha, karena geutanyoe hana tapeutimang, ha? Hana tasyukuri nikmat beureukat nyang ka geujok keamanan. Uroe jih ka watèe konflik, meutajeuet teubiet. Poh 8, apa ya tawoe rumoh. Ya, tainginkan laju bak aman, keumbang geubri aman. Beureukat na peugah, dam trép, dam sangkira aman. Kon ék taduek meuseujid. Tabuet-buet, oh, ban geubri aman, kon meuseujid taduek. Bak kafe, kan? Bak warong, entah-entah poh 2 malam. Ha, geubri dilèe dari thôn 2000 padum, eh? 2004. Ha, 2005 lah. Dari thôn 2005 sampai 15 thôn lah. Ha, geupeutakot teuka teuh, ha, macam. Ha. Ka keuh? Dan nyang mita mi-mi deuk ateueh, poh-poh 10. Hana pat mita lé. Ilôn malam baroe, malam baroe ta. Ha, nyoe kadang pat-pat na dah lu rawa ni, mandum hana sa ka trok pengumuman. Nyang muka-muka trok keudè, pat na bloe lah. Nyoe gohlom nyan na ipeugöt mi. Ha, rak, teuhah, lampu hana kan. Taturi deungon bungkôh-bungkôh, tajak dudoe lampu-lampu. Ya. Ya, ngon bak droe jih nyang geucabot lé Allah. Ya. Tapi meumandum nyan Allah neukheun nyoe pai bak ayat 51, peue neukheun? "قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun. Katakan olehmu, hai Muhammad, bagi mereka, bagi munafék-munafék nyang yo ijak muprang itakot maté jih. Ya, bah ipike asai ka prang ka maté. Ya. Nyang na sifeuet-sifeuet munafék lam até bak ureuëng mukmin ka peugah Muhammad, nyang ngon corona, sang-sang corona nyan tukang peumaté. Tipu Allah tukang peumaté. Bak yo that-that lom yo. Cukôp yo keuneuk keu corona tu. Huh? Cukôp yo corona. Oh, tajok péng ka ilapék. Beungoh baroesa lôn na ureuëng lôn jok péng kan, cok péng. Ka ilapék cok péng. Cok keureutah plastik ilapék cok péng. Ka yo that keu corona. Ilôn teukhé lam até, lôn keu kan teupeu ka tadeungoe tujuan. Alé, ha, ka peugah desya lagée blah dih. Ha, blah dih ka meunan mak desya. Ha, nyoe ka keuneuk lagée nyan. Corona. Ya. Maka geupeugah lé Allah, "La yusibana illa ma kataballahu lana." Nyoe haba Allah ka haba pura-pura, nyoe haba ti biasa saja, pun ka gura-gura meunan kan. Nyoe ka haba ti nyoe. "La yusibana illa ma kataballahu lana." Muhammad ci peugah bahwa sungguh han mendapat akan kita, han terkena akan tanyoe peue gét, peue brok, illa ma kataballahu lana, terkecuali barang nyang ka geupeuteuntée oleh Allah bagi geutanyoe akan keunong nyan barang. Huwa maulana, Dia nya Allah nyang atô geutanyoe. Han keunong, meunyoe Allah hana geupeukeunong. Peue corona, corona. Meunyoe Allah keuneuk peukeunong, lam butô beusoe taleueng. Lam kulkas tu bék buka-buka, bah inan keudeh. Troh si corona keunan. Meunyoe Allah geupeukeunong. Tapi meunyoe Allah han geupeukeunong, lam umpung corona taleueng, hana teupeu, corona iplueng, kan geutanyoe nyoe. Ha, Allah peugah nyoe. Ha, corona ka ijak keudroe, peue jeuet tiba-tiba, ya kan? Bak geuyue, geukirém. Ha, nyan pasukan Allah, ya. "Wa la ya'lamu junudahu illa hu." Dia hana teupeu pasukan Allah, teuntara Allah, pike kiban. Pike pasukan Allah cuma malaikat geukirém, kan? Ha, dan geukirém lagée geukirém bak Fir'aun, jamok jeuet keu pasukan. Ha, geukirém pasukan jamok. Ho, ho plueng. Lam idong tilok, lam mata tilok. Bak Fir'aun aja jamok geukirém. Geukirém daruet. Tapi subhanallah, mi teumé-teumé daruet jak dong bak tanyoe. Ngai garu-garu di bentang kabeh tu. Maté tu. Mungkin puah. Nyang meunyoe Allah geukirém, pasukan Allah corona nyan. Ha. Ha. Ka ada tameudoa nyang taakui nyang pasukan Allah. Allahumma hadhihi corona jundum min junudik, ya Allah, nyoe pasukan corona nyoe pasukan Droeneuh, ya Allah. Ha, neukirém ho nyang galak nyoe. Ha, dan keunong toh nyang neupeukeunong, nyang han keunong neupeukeunong, han keunong. Ha, han keunong. Teuma meunyoe geutanyoe ureuëng mukmin, oh keunong maté syeuruga. Ha? Mah hana galak teuh. Hana galak keu syeuruga. Meurumoh barô mantong treb ipulang gunci di tukang gigéng, eh. Rumoh barô ka lheueh hai noe. Ha, tukang lé ho ka ijak hana ipulang gunci, tanyong ka taneuk woe tangkai bulan. Han digé teuh. Digé teuh nyan rumoh donya. Bata tanoh teuteut. Ha? Plaster ngon batée ata peuanco jeuet keu seumén, ngon nyan plaster. Tapi meunyoe ka rumoh barô dan woe, oh, ma seunang raya. Ma meunyoe akhirat syeuruga? Ha, bintéh, bata, meuh, tamèh, intan, zabarjad, zamrud. Ha? Mutiara ijo, mutiara, mutiara nyang mana? Ha, luwah na that luwah. Ha? Ha, sidroe-droe teukeujot. Arduha ka ardis samawati wal ard. Lebar jih lebar langét bumoe. Ha? Lebar langét bumoe. Tingkat di na tingkat. Ha, tingkat di meurumpok maséng-maséng. Saboh tingkat di na jarak. 500 thon jak. Tingkat pertama, tingkat ateueh, mang ka bacut tahong rumoh dia nyoe kan? Ka bacut tahong hotel geutanyoe sinoe, rumoh geutanyoe meuningkai nyoe. Ha, rumoh geutanyoe nyoe sigoe grob, itu sigoe grob cit. Cup trup ka trok keudeh. Teuma di na jiôh ata ideh 500 thon jak. Nomor tingkat. Ka pertama, tingkat kedua, 500 thon jak meunyoe tajak. Teuma singoh hana. Hana payah nyan sabab jih kon ék ngon riyeun. Kon ék ngon liet. Ék ngon heuet. Nyoe lôn jak tingkat pula, cup, cung meunyoe ka trok. Ha. Ha, nyan ban model rumoh akhirat singoh. Nyan rumoh nyan geujok keu ureueng mukmin. Pulang meunyoe maté ngon corona, maté ngon peunyakét lam pruet, maté ngon sabab-sabab nyang alat nyang ka geupeugah Nabi maté syahid. Walaupun syahid akhirat. Nyan syeuruga nyan keuneuk jok, hana tueng. Beumaté keudeh. Ha? Cuma nyang yo teuka nyan, takot awai gadôh iman ngon maté, nyoe nyang yo teuh. Bèk yo keu corona, yo keu iman gadôh nyang gohlom maté nyoe. Ha, nyang didik noe lé teubai iman teuh. Ngon bacut ka corona ka teukeujot teuh. Ka sang-sang nyan tukang atô nyoe. Ha. Ho ka tateuba rukon iman nyang keunam, iman keupada qada dan qadar. Qada geukheun keu ata hana göt, qadar geukheun keu ata göt. Padahai mandum nyan qadar jih nyan keuteuntuan Allah. Hana meuiman keupada qada dan qadar, han sép rukon. Ha, han sép rukon, han jeuet keu iman, reuloh iman. Nyan ho taneuba ka nyan. Qada qadar bak Allah. Ha. Peue göt peue brok nyan Allah nyang peuteuntèe. Dan wajéb tamaté. Meunyoe Allah hana geupeukeunong, han keunong. Ya, sabab jih lagèe tanyoe hana mampu. Tanyoe hana mampu untuk peubuet buet droe teuh, Allah nyang peubuet, peugöt, peulahé buet tanyoe. Iji lagèe nyan jih. Man patuh jih ka lagèe tanyoe. Manusia hana patuh, geuyue nyoe peubuet jih, nyang geutham peubuet, nyang geuyue hai peubuet. Lé corona lagèe geuyue. Han meuleset. Jak. Seutôp geutarek, iwoe bagah-bagah. Nyang tanyong pane, ka jeuet hai, ka jeuet piôh nyoe jih. Hana satu jih. Bak jak beu-o-beu-o, tewoe dia beulanteuen-lanteuen, kan? Oh, nah. Nah, jadi nyan nyang harus taimani beutôi-beutôi. Apapun, hana meucé nyan. Apapun, maté, raseuki, mandum ka geupeurintah lé Allah. Ha, ék tadahului lé geutanyoe terhadap peue nyang geupeurintah lé Allah. Ya. "Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Hai Muhammad, peugah bak mereka itu munafék. Pakon geuyue peugah munafék? Karena iman munafék hana kong, ragu. Ha, mam nyoe geutanyoe? Ka yakin? Biar geupeugah. Kadang tan yakin, keunong cit. Ha, na yakin keu Allah? Allah nyang peuudeb peumaté. Huwal muhyil mumit. Allah nyang peuudeb, Allah nyang peumaté, kon corona, hana ruji. Ha, corona hai peumaté ureueng jih. Ha, Allah nyang peumaté. Huwa maulana. Allah lah nyang mutawalli umurina, ureueng nyang atur urusan tanyoe. Ureueng nyang atur udeb maté tanyoe. Ureueng atur deuk troe geutanyoe. Ha, ureueng atur sakét mangat geutanyoe. Ha, mutawalli umurina. Meunyoe meunan, "Wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun," kepada Allah lah hendak berserah diri ureueng mukmin. Ha, serah droe kepada Allah deh. Ha, nah. Cuma na sunnah bak geutanyoe, aturan nyang Nabi peugah. Meunyoe bak teumpat keunong, bèk tajak keunan. Tajak desya teuh. Adak pih han keunong teuh. Bak teumpat nyang keunong, bèk teubiet. Habéh keunong gob, hana aman gob ngon geutanyoe. Meunyoe tateubiet cit, desya cit. Ha, nyang keujeuet na ureueng-ureueng meusti daerah-daerah ka lheueh keunong, geuwoe keunoe. Nyan wajéb deungon nyan duek rumoh bèk jak ngon gob. Hana nyaman gob. Ha. Ha? Teuma geutanyoe sabe droe-droe di inoe, peue hana nyaman teuma. Cit sama-sama di inoe, ha? Ha. Nyan payah lagèe nyan. Ka tateupeue nan bui rusak. Ha, Allah qul la yusibana illa ma kataballahu lana, tajak bak bui rusak desya teuh. Dah hai po. Ya, tadong bak teungoh jalan, nyoe meunyoe hana keudi-keudi lalah nyang keunong. Desya teuh meukarat gob-gob nyan. Peue jeuet nyoe keuneuk koh jalan jong lam beurangkadoe, cuma hana keunong Allah ka nyang keunong. Jeuet. Nyoe nyang lagèe nyan, tapi desya teuh tapeuulo-ulo keu nyan. Ya, meukarat gob-gob kan. Hom takoh deungon ija gob, kan jigilha rem juga bandangan nyan. Ha. Ini dasar yang lanjut tanya. Harus sesuai dengan sunnah ngon aturan. Ya, hakikat lagèe jih. Aturan ka geupeugah lagèe aturan. Ha. Tajak bak jalan, tajak bak binéh, tajak laôt, tajak u laôt, beuna jalu. Bèk tajak aju meunan, teumeunyoe Allah na geupeumeuté, hai maté. Desya teuh. Karam. Meunyoe han maté desya, oh maté pih desya teuh. Ha, kan tajak ngon nyan. Peue cit tajak pakai jalu laôt. Ka lheueh tatempuh jalan sampoe maté cit, ka geupeumeuté lé Allah. Nyan baru tawakal. Ha, kan tawakal lagèe meunoe, nyang ka kujak kan. Jeuet meunan. Ya. Inna wa 'alallahi falyatawakkalil mu'minun, kepada Allah lah hendak berserah diri ureueng-ureueng nyang mukmin. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayain. Wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakumullahu bi'adzabin min 'indihi aw bi aidina. Fatarabbasu inna ma'akum mutarabbisun. Ya. Qul, hai Muhammad, katakan kepada mereka, adakah kamu tunggu, ya, ay yaqa'a bina? Adakah, hai munafik, kamu menunggu-nunggu apa yang terjadi dengan kami? Ihdal husnayain. Terkecuali salah satu daripada dua perkara yang baik. Ha. Hai munafik, peue gata tapreh-preh bak kamoe peue terjadi? Hana terjadi laén terkecuali salah satu daripada dua yang baik. Ya. Kamoe ureueng mukmin, terjadi pasti salah satu daripada dua yang terbaik. Dua yang baik. Dua-duanya baik, tapi terjadi salah satu. Troh corona bak ureueng mukmin, terjadi juga salah satu dua daripada dua yang baik. Dua-duanya baik, tapi terjadi salah satu. Toh salah satu? Ya. Yang pertama, nasru. Geubantu lé Allah, geutulông. Keunong, puléh. Ha, keunan nyang puléh-puléh tu, ya. Ha, nyang satu. Han keunong nyan, maté, syahadah, syahid. Ya. Nyan nyang keunong hal tarabbasu. Hana peue kaya preh bak kamoe peue terjadi, cit salah satu daripada dua perkara yang baik. Dua-duanya baik, tapi terjadi salah satu. Jak muprang kafé, terjadi salah satu. Meunang. Woe peue ghanimah, maté syahid, tamong lam syeuruga. Ha. Maka geutanyoe mukmin bèk peue ya teuh. Bèk ya teuh keu bala, nyang ya teuh keu Allah. Nyan wajéb tayo ya. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih, beutôi-beutôi. Bèk yo pura-pura. Ya, nyan nyang ya. Ya, ya geupinah iman lé Allah, lagèe geupinah iman bak Syekh Barsisa, bak Syekh Barham. Nyan nyang ya tu. Ya, Nabi Yusuf meulakèe, "Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Peumaté lôn beumeuiman, ya Allah. Nyan geuyue lakèe nyoe. Ya. Nyan nyang ya tu. Meunyoe geutanyoe maté lam iman, ha, ngon peue nyang maté keudéh, syeuruga preh, peue ya tu. Ya. Nyang ureueng-ureueng nyang ka maté deungon peue-peue nyang maté nyang dalam iman nyan. Geujak malaikat geuba nyawöng lom keuneuk pasot-pasot. Geutuwöng. Geutuwöng. Lagèe geutanyoe lheueh meurumpok lam rumoh barô. Barokon rumoh nyoe binéh laôt inan jipôk lé angén, jitot lé uroe. Ka meurumpok rumoh barô. Jak lom hai jak woe rumoh leumo sot. Tatem. Meudonya rumoh barô meurumpok jak woe rumoh sot hai. Cok keu gob keudéh jih. Ya, ma akhirat tu. Hana tatem dia. Pasal nyawöng, hana tabé pasal keudéh lé. Ka jeuet nyoe lé mantong. Ka jeuet lam syeuruga. Hana tatem. Ha, hana tatem. Jadi ureueng mukmin meunan. Trok malaikat keuneuk pasoe nyawöng lé, hana tatem, bèk na pasoe lé. Meunyoe tamong donya. Hai kulé. Tamita breueh bu meunyoe idéh. Inoe na payah mita pajoh-pajoh mantong. Ureueng syahid kan yurzaqun apa? Farihun mustabsyirun. Seunang geumbira tapi. Ya, hana peue kapreh bak kamoe. Pasti terjadi salah satu daripada dua yang baik. Dua-duanya baik, tapi terjadi salah satu. Ha, meunang, selamat. Teumé udép dalam rahmat Allah. Maté syahid. Wa nahnu natarabbasu bikum. Kamoe juga, kamoe preh peue teujadi bak kah, hai munafék. Ya, kheun Nabi. Kah kapreh bak kamoe kan? Ha, kamoe teujadi dua nyang baik. Salah satu. Kah kamoe preh cit. Ya, nantaziru, kamoe preh cit bak gata. Peue teujadi? Ayusibakumullahu bi'adzabin min indih. Bahwa geupeuneuk-keunong gata uleh Allah deungon azeub di sisi Allah. Ha. Bak kah teujadi dua peue. Azeub bak sisi Allah, Ha, deungon peue azeueb? Biqari'atin min sama. Deungon geutiek balai langét. Au bi aidina, ataupun preh ngon peudeueng kamoe. Ha. Ha, dua peue geubri cit keu gata. Meunyoe kon langsong geutiek azeueb keu gata, ka ngon peudeueng kamoe preh. Ha, geupeugah azeueb ngon peudeueng ngon jaroe kamoe, bi aidina. Bagaimana surah? Bi an yu'dzana lana fi qitalikum. Deungon bagi izin lé Allah bak kamoe untuk kamoe prang gata. Ya, meunyoe jinoe nyoe ka thom-thom ka peue? Ka thom-thom kafé, ka peuleumah iman. Meunyoe Allah geupeurintah geuyue koh takue, kukoh keu Nabi. Tapi ka hana geuyue, ilôn hanya kata, karena Nabi kan buet droe geuh. Peue nyang geupeubuet geuyue lé Allah. Sehingga bak izin bunoe ureuëng munafék lakée nyan, lakée izin hana jak, roh geuizin di Nabi ngon peundapat droe geuh, keunong teguran bak Allah. Ha, jadi gerak-gerik Nabi geuatoe lé Allah. Tutoe, tutoe, tutoe nyang geuizin lé Allah. Wa ma yantiqu anil hawa, kon geupeugah haba ngon heuet droe. In huwa illa wahyun yuha, cit wahyu Allah geupeugah. Maka tutoe Nabi seulama jeuet keu Nabi, nyan mandum hadih peugangan huköm nyoe. Jeuet keu dasar huköm nyoe. Hana teubeuh haba Nabi meusikrek ni. Kon lagée haba geutanyoe kan? Haba geutanyoe toh nyang haba huköm, toh nyang haba gura-gura. Nabi hana. Ya, peue nyang geupeugah, mandum nyan huköm naseuhat, huköm naseuhat. Ya. Tiep kata nyang teubiet, kata nyang peutunyok mandum. Ya, fatarabbasu. Ha, maka hai munafék, jaga diri ulée mu, tunggu bina. Ha, deungon kamoe ka demikian. Kamoe tunggu, gata tunggu. Inna ma'akum mutarabbisun, bahwa sungguh kamu serta kamu juga menunggu akibat kamu. Gata tatunggu akibat kamoe, kamoe tunggu akibat gata. Nah, ya, kamoe akibat salah satu dari dua perkara yang baik-baik, syahid atau menang. Nah, keu gata salah saboh daripada dua yang akan terjadi. Meunyoe kon geubeuteun azeueb lé Allah, ka keuh preh izin Allah bak kamoe untuk kamoe koh takue gata, kamoe prang. Ya, kan. Nah, wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Jadi, nyan ban di geutanyoe nyang peureulée tapeukong iman tu. Teujadi peue nyang teujadi, nyang bék tuwoe peue mangat, peue sakét, ha? Peue bala, peue nikmat, nyan mandum bak Allah. Nikmat pih soe nyang geupeukeunong lé Allah nyan keunong, soe nyang geubi nyan keunong, nyang han geubi han cit. Lom ék tamita han geubi han keunong. Meunan cit azeueb atawa bala. Peue nyang tapeususah droe teuh. Ha, tapeubuet lagée geuyue. Ha? Ha, teuma jih lagée haba bunoe. Nyoe na bui rusak, bék tajak keunan. Ya, salah deungon syariat. Ha, tajak bak jalan, bék ka tajak ajoh, leukul layu sibana, bék nyan, tajak rot binéh, mengganggu gob. Ha. Jadi aturan, itu lagée aturan. Ha. Tapi, até nyang harus taingat bahwa mandum nyan dari Allah. Ha, karena geucuba lé Allah. Dan dia wajib tateurimong. Nikmat wajib tateurimong deungon tasyukuri, bala wajib tateurimong deungon beusaba, dan huköm Allah beuridha até di peugah-peugah itu. Nyan modal geutanyoe untuk tapeuseulamat iman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.